Ana ding, jinu, jite chate nei masat sangin. Ana ding, sutu masat. Ana ding, sutu masat na jinei aphai. Thank you. God bless you all. Amen. Tunia hi, Upa Umin asei banga chu, jinei nei a jongle, kitup tah a mipa nahung hi ding. Cha tamtah nei di pa hi kiphat lam hi tau. I nei phat phat le, avahna diu mai chu. Tamtah nei uvin kati na chu, ipi ham tile i tam lou kho chu. Min ei noise nau hi i lhom jiu chu. Tua mi pasal ijat sese hung jinei uvin lang, alhom pen in nga nga pen nei tau te. Koi a mai noise ding na, i tam phat phat le. Phai chu. Tia chu. Som te ziam doh le. Ahi vangin. Na jinei masang uva sei bangin, avahna di ho kisuhtup masat uvin na. Akisuhtup masat na dinga chu tua chu amasanga kan sei ho sese chu. Ji le cha vahna dinga kisuhtup na thei ho kati chu. Eiho hin, government service mong mong khu service a gel lou chu. Hichu khu lou chu. Tua jong, Insight North East in organic farming a muchi kahom uvin, manchah kahom uvin, chutah teng le market linkage a kisem in, i gam u leiset tamtah chu kani khal khal kibol hi jong le in sen na chu. Chutah teng le government job khal khal chu job hi, employment hi poi ti i sumil lou diu chu. Eia kona thil tamtah i sohdoh sah thei a le chu eia dinga government job sanga hoi jo hi. Gamdang a khun government job koiman adei pon. Ama entrepreneurship, ama a kona sum put ding ti pa min ha ding tun ga ve tau. Me ho bang hi Kangpokpi langa pan e po. I boi masang ma chu Meitei a i la u chu. Chua bang hoi tan hon lei bol ta, muchi ho kon ga pi ding u chu. Hung tau. Hichi ka bol ding he, he o, he pa. Ipi a nei kithopi ti hung ti tau. Muchi ho ipi nang jong le chi chu kihon ka kithopi ding. Ahi vangin, i sumil lou diu chu, mihem khat hina hi a thupi hi kitah na hi chu. I kitah phat phat na le Pathen in jong lampi i sempi chu. I kitah lou a hile, tuni le, keiho konin thil khat la doh thei ve chun. Na kitah lou le bana chu kikhah kit jeng chu. Na kitah phat phat na le, a lampi thil, ma jouse um e. Saikul gam a hin, midang in ei hetna diu hin number one, kitahna pa hi sulang u te ti chu i seidoh nom e. Hijeh chun, ka seidoh nompi pen chu, tunia na lhaina uva hi kichai ahi poi. Lampi tamtah um e, chua bang chu, keiho office a khun hung ven lang ahilou le, staff ho number kilah ven lang, ipi ka bol thei um am, ka ti chu ka bol thei lou chu le, ka bol thei lou diu ka ti jeng diu hin, a lampi um a le, nangho dinga chu, imacha engsetna kinei ponte ti chu, i ga seidoh nom e. Pathen thangvah min, kipa min, chutalhon chun avel in, achoh jeju in, tuni kut ahi talhon in, lili li ha ha ti chu ana sam kit u te. Lili li li li! Lili li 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 li! Lili li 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 li! Pakai aphai! Phat jousen! Phat jousen! Pakai aphai! Kipa me. Kipgen Somphung. Chi Pedoh ding hin Mister Jamlem hin tin, ban tin le nang jong hung phei in lang, pahcha hi Insight North East la dinga nungah hoi penpen gamdang a pat a hung pot. Amel a mel hoi nungah thengsat hin nalai ma hin an ti de. An jou phat le nungah ho lim kikappi nung jong le na kikappi thei e. Nungah um he, nungah um he. Nungah thum lang le, laiya khat. Nungah um he. Nungah khat jong um lai. Abana second na koi ham tile, chest number 55, Anthony Kamneo from Naphai. Chepedoh ding ahin, Director Hejang Misao. Abana third a hi, third a prize pedoh dingin Sir Paomin hung intin. Koi ham tile ama hi chest number 49, Thanglenlal Singson D Natjang. Khut beh pi vo. Mi um chan vet nom he na. Abana hi consolation prize hung hi ding hitan, chepedoh ding ahin, Madam Chong Somin Secretary ma kou hitin. Prize chu ahoi, ahoi poi ti po ti. Chun marathon ka kalhai u chu kichai tan. Kong thon vin prize distribution ho kichai tan. Tua hi inlang kile ding kahi tai. Adang hon lamkol bou vin. Busy kasei le top 10. Van langa kahung lhai le na. Kalunga mi 500 tabang lhai nalai. Okay, hijongle tunia dingin video chen chai taute o, guys. Bye bye.